Malawi, Malawi, Camera, Camera, Camera. Yes, comrades, good morning and how are you? Mwasuka bwanji, mwasukira bwanji, ena muli bwanji. No, comrades, thank you very much. Lero Sunday. Tayamba mulungu wina tu. Watha uja watha, tayamba wina. Sorry, my deepest condolences to the families anzathu akulikoma omwe ataya miyoyo yawo pa nyanja. Koma si akulikoma okha, tinganena Malawi amene ataya miyoyo yawo pa nyanja paja, sikuti onse amachokera kulikoma. Koma zachisoni kwambiri kuti we have lost the innocent souls mu Lake Malawi, yomwe mwina ndi nyanja yomwe anthu ambiri amayisirira ndipo anthu ambiri amanyadira. Koma ngati nyanja iyi ikutenga miyoyo ya anthu, ndiye pamenepo sizili bwino ayi. Ine sapite patali, I'm blaming the sitting government. Maboma amene takhala tikusana kumbuyo sanatiganizire yapo kasamalidwe ka nyanja yathu. That's why tikumana ndi ngozi zimenezizi. Komanso chifukwa chake anzathu aku Tanzania, they are claiming part of the lake kuti nja ku Tanzania, chifukwa ku Malawi kunoko zomwe tikupanga ndi nyanja imene sizothandiza. Masitima amene tikuyendesa, amene tikukwera pamazipa yachikale. Just imagine, the biggest vessel ili pa Lake Malawi nja 1940 chakuti ka 50 chakuti or 40 chakuti, Ilala, still sailing on the lakes of Lake Malawi, pamene anzathu Tanzania akuyikako maboti abwino, chilichonse chili malo. Koma ifeyo kunoko ku Malawi kunoko katinakhala bwanji kaya, Nyanja yathu yangokhala ngati basi timangoonako za ndiwo, timangoona kupita kuma resort center kumakacheza ndi azikazi athu kapena ndi zibwenzi. Ukakhala wandale, ukabandala maboma, umapezeka uli kunyanja kumasangalala, koma osaganizira nyanja imeneyi kuti tingapenge bwanji anzathu okhala pa chilumba, pa zilumba za Likoma ndi Chizumulo. How best can they be protected? They are part of Malawi, and when they're crying ali pa island, they've got nowhere to go. The only thing that we can do is boma la Malawi likonze zinthu zina zoyenera kukhala pamazi. Panopa chilengedwe chasintha kwambiri. There are a lot of things. The global change issue is high this time. Nyanja yathu iyi ikhoza kutenga miyoyo ya anthu ambiri ngati ife tikhala ndi zipangizo zomwe sizothandiza. Therefore, tikulira maliro amene wawa leroli. Ineyo, the blame goes ku boma. Boma lilipoli lisamangokhala bwino kumangoziwa kulira maliro kapena kugula mabokosi kapena mafuta amene amanena kansala uja. Boma lena kumaziwa chimene kupanga. Moreover, anthu amene amakhala mboma ndi Amalawi nawo ngati mene tili tonsefe. It's just like me. Munthu ukakhala wopanda nzeru usanayambe ndale, olo ukalowa mndale, umakhalanso wopanda nzeru. That's what happens, because politics is about game of trust. It's a game of trust. So ni madabo Amalawi ena, ngozi zikachitika chonja zathani, boma kulongosola bwinobwino zinthu amalephera. Chifukwa chani? It's because they feel they're on top of things. There's no good job that munthu ena ngati ndili pa ntchito yabwino yoyendera voti. Ntchito iliyonse yoyendera voti imakhala yowawa. It's because anthu achakupasa voti aja, they trusted you, and when you don't do the right thing, amakuzuzula. Panopa I'm happy the councillor for Likoma Island wazuzula kwambiri aboma, which is very good. We can't be voting people, putting them into power and doing nothing, or people dying. Ayi, sizabwino ayi zimenezozo. Tikasankha munthu kumuyika pa mpando, tiye tionesese munthu amene uja apange zomwe tikufuna, zifukwa zimene tinampasira voti. Ini Likoma, kumene kulikoma kuli MP, MP wa MCP, kwa mwina amakonda kukhala kumtunda kuno ndi ntchito yake imene zilili. But looking at the people of Likoma, pompano tiyamba ma campaign, people will be going to Likoma kumakakamba za chitukuko chimene angapayi pa Likoma. Likoma is just the smallest island. Siko pena Likoma Island yake ili pa sea iya kapena pa ocean, ili mu Lake Malawi, a small lake Lika Island. Why can't government just try to develop that island? Within 6 months, Likoma can be developed beyond standards. Ndikamalo kakang'ono kwambiri. I remember when I went to Likoma the first time and the second time and the third time. Likoma is just a small land. It's very, very small island, just like Chizumulo, kakang'ono kwambiri. Why is government failing kuti paka chitukuko sizichedwa pa Likoma, eh? Chifukwa chani maboma onsewa mbuyo kungopanga ka island kaja, kukakonza bwinobwino kamene kaja, kukakonza kamene ngati ka Hawaii, because that one is the smallest island yomwe singalephere kupanga develop ene paja, yani with a very little population. Koma boma basi Boma is treating Likoma ngati any other inland district. Ayi, paLikoma pafunika special, even budget yaku Likoma isamapitenso ku parliament yani. Boma lingokhala basi kungoti every time boma lizikako ndalama kuLikoma kuja, zinthu zisinthe. It's the smallest island so far, KuLikoma kuja takonza bwinobwino, kuLikoma kuja kukhala kupanga ndalama zabwino kwa basi. Even the fish industry can be booming paLikoma Island than ma lakeshore districts umumu. So Malawians, comrades, we must think about Likoma. Anzathu amene tifuna tapase pa mpando, kandi akabambe akakhala pa mpando wautsogoleri, he must look at these things. Likoma does not need a national budget, ayi. Likoma imangofuna boma basi zingokhala kuti chisimu. Pamakhala zinthu zina mziko, si zonse zimazera ku budget ya ku parliament yani. Zimangofuna zinthu zazitani, zizingoyenda. It's just like kugula ufa mnyumba munthu, kugula chakudya mnyumba mwako munthu. You don't go to parliament and ask parliament how to buy food in your house. That's how Likoma must be treated. Chizumulo must be treated like that. Any other island yomwe ili m'madzi aku Malawi, please, boma muonepo bwinobwino kayendesedwe kama Likoma. Likoma muone Likoma pali church pamene paja, azungu anazikwapo kalekale. Pali Anglican Church pamene paja yabwino kwambiri, anamanga kalekale azungu, meaning that azungu anaona ubwino wake wa paLikoma paja. Koma chodabwisa kuti leroli in 20th century, we people in Malawi, we don't know the values or the good things that Likoma can bring into our economy. Simkuziwa ambiri kuti economy yathu iyi ikhoza kusintha because of that island. There are a lot of things that attracts tourists pa Likoma. Even the people of Likoma, they're very humble people, hardworking people. They survive different types of weathers. They live good pa Likoma. Komanso when you go to Likoma, you eat nice foods. Bwanji maboma athuwa tingotaya nthawi maulimi afodya zambiri zomwe tikulephera kumagula mafeteza, mabuchale, while paLikoma paja, Likoma, if Likoma can be well established, well organized, boma kulipa kumpanga Likomaja, sintha yoti mwayamba kumanga jetty paLikoma, kumanga jetty basi kumangodukiza dukiza. Ah, no, that's not fair. So anthu amene amwalira kumene kujako, kumene aliko kumwambako, mzimu yawo use mutendere. Akamakuona liniyo muli mboma, anthu aja afa, so amene aja ndi akuziwa kuwawa. Amwalira aja akanakhala kuti amabwerera, akanabwera mwina kuzati kuwapula amene tili amoyo ife tikuyendesa za mtengetenge. A Jacob Hara akanamenyedwa makofi, chifukwa zinthu zina zimene zikuchitika izi zimakhala ngati zadala. You know already nyanja yathuyi kuti muli zipangizo zokutha, even zipangizo za boma zoyenera mulibe mnyanja mmene momwe. So comrades, Malawians, the death of people of Likoma is an embarrassment to the nation, makamaka anzathu amene ali mboma. Sanayike zipangizo zoyenera, saganizapo pa nyanja yake. Kwawo kumangodyamo ndiwo somba mmene muja ndi imene ndatchera kumbuyo kuseko. So comrades, Malawians, it's a pity that today tikulira maliro because of negligence or kusaganiza bwino kwa anthu amene timayika pa mipando ngati azisogoleri, ngati maminista, kapena ngati anthu ofunikira amene timapasa vote. Comrades, I'm very sorry with the death of people of Likoma. Komanso anzanga aku Likoma, when this time you are going to vote, zakuwawani. 5 years iyi munavotera MCP, mwaona zene anakulonjezani kuLikoma sizinachitika. Nthawi inake anakulonjezanisoni anzathu a DPP, zene amanena sizinachitika. This is the time to try another man. Likoma should be one of the 100 billion beneficiary wa allocation ya boma la Kabambe. If 100 billion kwacha kupasiwa kuLikoma, Likoma will change. Akutchulira Kabambe kuti 100 billion kwacha azapereka district iliyonse, meaning that Likoma, being a small district, muzapindula kwambiri ndi 100 billion kwacha kusiyana ndikuti kusiyana ndi maboma ngati a Mzimba. Mzimba is the biggest district, koma tikulimbana kugawa Mzimba because we know 100 billion ku Mzimba singakwane chitukuko as compared to Likoma. So Likoma, akuLikoma, please, ndikupemphani, don't vote for MCP kumene koko, don't vote for DPP kumene koko. Sakutchulapo ndalama zomwe zakupase niniyo pa budget yawo akawamboma. Kabambe is telling you kuLikomako kuti 100 billion kwacha izakhala kuLikoma ndi kuChizumulu. So tangoganizani pamene pafunika ndalama zingani paLikomapo. You don't need much money. So if that ma 100,000 akhalepo 6, ma 100 billion akhalepo 6. Mukhale ndi 600 billion kwacha, Likoma muzakhala ndi osangala moyo wanu wonse. Comrades, ndi wachisoni kwambiri ndi imfa yakulikoma, anzathu omwe amwalira kumene Malawi. Ndamva chisoni kwambiri. Mulungu akudalitseni nonse. Zikomo. Malawi, Malawi, Camera, Camera, Camera.